Yes, nigo tore omo omokaya bw'Arama, Isinta, ng'o otamaeti esani eye to omanyete nawaambia kwamba tunafuatilia isi tunafuatilia muziki wa John Arisi sana, erinde komanya abanto baria aterete you know nkai bare eh, gose chifamiri chiria ngai chire. So nigo tore Isinta, omokaya bw'Arama, momura omwabo James Gechiko, omwana Cheshi, ng'o otamaeti ogotera oko? Ng'o otamaeti ogotera oko nakwo ntagete gochiesa igaa, marehemu James Gechiko. Igaa bono gochia ng'umbu nisinta, this is it. Tiga ntere namonywere James bwarama, ominto tiga ntere namonywere James bwarama, orenge omochesi iga bw'ensemo eyio ya moro, orenge omochesi iga bw'ensemo eyio ya moro. Genda kagenda sekondari kiabonyoru, gaetera kagenda sekondari. Yes, tiakoratigera abwo kidogo. Mukaya. Habari baba. Tumekuwa ambush. Tumefika. Karibu, karibu. Twetire chipara. Eh? Karibu eh, Goika Ana omoka- sobo marehemu. Ana omokaya bwarama. James Gechiko. Sobo marehemu James Gechiko. Ekero kia ekenyoro bono. Eh. Mhm. Naki ogoteba? Ah mbuya. Naye omokaya. Inche mokaya. Nomanyete ore celebrity sana omanyekanete gusii. Mokaya. Oh. Mokaya. Ne. Etore iga iga okoba y'esani eria ya marehemu James Gechiko ori arisia aterete emiaka emenge yaetire. Nonya yabeire emiaka emenge, esani eria kero okonyeigwa nigo ere esani y'amagombo. Sana. Ekoreta amaabera. Sana. Bono tokobuga ng'aki baminto, esani buna yatera buya iga, aba mbaro, mbarenge ororo, chisani echi arisia arisia aterete, ng'aki bono togokora totarere abanto aba tomanye. Mokaya. Nao tore. Tebia anga abanto ng'a mokaya bwarama ning'o kwanza. Yeso amarieta, nkorokwa Andrew mokaya bwa oyo bwarama. Nabo omanyekanete ng'a mokaya bwarama. Andrew ndiri omanyekanete. Mokaya bwarama rimanyekanete. Ehe. Eh, ase chisani chinyinge, nabo omanyekanete ng'a mokaya bwarama. Eeh. Totebie ango bono igoro y'esani eye ya marehemu James Gechiko. Eye, marehemu ekero asirete, Alice kanyora twamanyanire, Omosani orenge? Abasani twarenge. Ekero agosira, iga arenge omosani, naende tayari konyora obeire omoiri. Eh. Ng'o omonto korwa sobo omonto nanyuomire gose omonto naro Oyo bono omoka oyo. Ee nanyuomete mwana oo omomura omwabo. Kai! Igo nabairi. Ee nabairi, bono erio oboiri konyora bwasoire. Ee erio bono ekero agocha gotera esani eye, tayari are omosani naende omoiri. Ee. Bono twere esango igoro ya momura omino che marehemu James Gechiko. Marehemu arenge omochesio, are gokora rwara rwaraka, bagacha moraa. Abakabeire ororo engaki eria ya moi bare korenda kabaraki, lakini bono ekambi yabeire mono. Agacha erusa, ekero akure erusa agenda, tachieti gokora amatuko mange buna esani eye egoteba. Achete nka? Riria achete erusa, Akaba na abanto. Akaba na intwe aye erusa, akaba na abanto erusa buya, agakora akairana. Abwate afya? Tabwate? Arenge buya. Tarwarete? Yaya tarwarete. Arenge buya ekero agenda, akagenda na omwana ominto omokogoti. Omura omino? Eh omokogoti, korokwa Richard. Bakagenda nere mo- mo agateba tiga agende nere. Bakagenda nere bakabera buya amatuko ayio onsi, na esugukuu yare, Christmas. Bagaserekea, botuko rende bagasoka bagende bare kopatiroli. Bare kogenda aria kabaraki ba patroli bairana. Omoyia aria. Eh bana kopatroli. Naende basogete ndeke bakogenda, bakanyora achari. Abwo abwo obotuko obwo obwo. Bono inche mambia nkirete nario omwana oyio agocha. Ogontebia ng'a natebiwe ogende. Omoborie ninki ng'a igwa igwa igwa. Tokominyoka rende kogenda gochia moro abwo. Gochia igo tokanyora gose asirete kare. Aramocheria are Nakuru. Mocheria are Nakuru. Igo bono achari arenge. Achari eye yarenge. Eh, chigari chiatumanete Yaya. gose yarorete. Bare kominyoka, abasikari aria bare kogenda ba- ba- bakoenda omoi, bono bare kogenda barenge akabara aganto aka bakorina abanto, abande bare magega na bosio. Ere arenge motwe, okonyora okinigwe ekerogo, yarenge motwe ensemo eye na entereba ensemo eye, na abande mbarenge magega. Bare kogenda, baminyoka barimia chitaya, baraminyoka aria eramu, tochia barabwo security barenge, bono oyo riria arimia akominyoka, agachia gotaboka akanyora erori yarenge nchera, ere rende agatama iga akababe akababa ensemo eye barabwo bagakwa bonsi. Igo tari ere bweka okwete ase egari eyio. Yaya, tari ere bweka, bakwete na oyonde. Bagakwa igo nabo banyorete ajali igo Kera rahisi. goika moro, okaenda bakamochari. Eh, nabo bakamocharia. Nkanyora rende omwana osirire nkairana gocha. Oka okaenekia ekeene. Eh, Ehe. ng'a osirire. Ehe. Nkairana gocha. Eyio ere mwaka ki? Themanini na sita, Eh. themanini na tano, Ehe. eh, in themanini na tano yarenge, Mhm. December, Mhm. eh. Mhm. Ngacha baka, Mhm. tugatira na omose, Mhm. tukaenda rende bakarwa haraka, Mhm. tukaenda togakora emeroberi togakora, Mhm. tokamotirimbokia, Mhm. togaikaa tarehe sarasini, Mhm. namo na tarehe sarasini, Mhm. togaika gose saa nane gose saa saba. Nomobere. Nomobere. Abanto bakanga ng'a yaya tiga bono arare, ache koenigwa mambia ende, ekogera ta- tarareti nyomba, iga acha bwakire, togacha komoenia bono tariki moja. Oh, mogaika buna chisa mambia. Eeh toigeti chisa Ri- Rituko erio Mo- oka- omobere okara okaba. Okabuta naende omogaso oyio omogima. Ehe, mambia tatugutiri. Taenigwe yaya. Rituko riria rinde omanyete kare eh, tokorete omonto orara rero oonigwe mambia. Eeh. Ehe. Bono abwo bakanyorwa riria oroche ekemira, abanto mbancha ng'a igo mbuya bagateba tiga arare, abute naende arare, akabuta rende akarara, agacha gotindekwa tariki moja 86, tariki eyemo, January. Obe, igo omwaka otambokire. Eeh omwaka otambokire. Igo bono moko mo- mogakora omwaka na ebahati embe, echristmas nkiabete. Christmas nkiabete, Ehe. iga achari yamonyorete Christmas marogoba. Ehe. Eeh, barenge esere, buna oyo omwana oyo antebetie, iga achiete koebereria omonto atagete agende tatagete kogenda. Agataka oyo atagete aso aende ribaga riaye, agaika akanga, kemincha akagenda. Agachia gokwa. Akagenda igo naende agachia gokwa. Yes, abagusii omanyete nabatebetie buna ngoika nde sobo marehemu James Gechiko, ng'umerane na mokaya momura omwabo oyio ochiete baka aria moro na akaeneki buna kweli James okure. Nigo tore nere iga iga esani ya magombo kidogo toranyebeka tu kidogo tianya gokweta bwati kende. Etaberegeti Abwo bono aro tinkonyara koeresa, buna yarenge. Nigo togenderete gokwana na mokaye bware momoroche na omomura omotoereru tabwati mang'ana maange, story yaye teri nene, bono totebi bono kera omomura omino atugutwa, naki kwairete aria ase omogano? Naye kwamoirerete gose na omonto omong'ao? Ninche, ase inche namoete omogano, abarende noo arenge gose namanyete, Nachete amatanga? nabo tware komo na omosani orenge, okonyora riria Riria twarabeire obosani nere amatuko amange, emiaka emenge, nkoera riria ise agosira sababu, nkomatua arenge, naende nagochia nanterete esisani riria ya sababu. Naki agwatorete? Baria barenge ase amatanga. Oh nagwatorete aye? Eeh, Oh. mokaya bwa Ramu. Obe oh oho okay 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 yeah yeah na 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 nainyoire. So Igo ng'a amatuko arenge so nere. so Arisi okamotebia intagete otere momura ominto. Eeh. Agateba naigure. Eeh. Agasoa amasoesi. Eeh. Agaka esani. Eeh. Egasoka. Eeh. Ekero yasokete nkwakumete. Omanyete omosani ekero asokirie esani ngokumia buna nomosani one osokia lakini ngokumia esani ya omogaka oyo nkwanyiaka kweri kweri. Igaa yaretire ebi yaretire amang'ana, yaretire amagombo, yaretire amaabera. Eeh nabo twarenge naye nabarabwo. Nonye ekero ase amasoesi. Eeh nabo twarenge nabarabwo rioka, mpaka ekero bagocha konyetera. Igo nonya narenge tayari ng'a ngoterwa ere naende ngosoka ere. Agusu, Tokomoroka agusu. ngocha ande ake igo. Eh, mong'are bono, mokaye oretire omogano, omomura omwabo osire omochie osirire omoro, bono ase omogano noro oyo. Esori eri ng'aki, how did you come with it? Because echagete otarachia gotegerera ogotera, nkogotebia ere amang'ana agare gochia motwa rigereria karatiga mong'are tiga ndakoinyoria. Egento eke na ekiago tari kia monto onde naye. Eke ne ekiane kabisa. Eye ne esani entang'ani yaito inki nere eye nere ono ere egurubu eyio. Keroche neti Rwanda? Chinde chibabugeti Eh, chintang'ani. echi nachi Aye chintang'ani. keroche neti Rwanda ene ealbum entang'ani. Entang'ani Nere Eh, nere eye. ehe. Mokaya bono bareteire omogano. Arisia omogano noro oyo, mong'are rigia esoro. Eh. Nkanyarigia nkanyanyora eng'encho ekabere egwete korera mpaka agaisaneka ng'a nabo eyio nabo kwanyorire eh. Nabo tokogenda igo. Nabo tokogenda igo. Mokaya ngo James nkwamomanyete aye gose? James tinamomanyeti, konya mokaya atarareta omo omogano, titwamomanyete momura omwabo tatiga ntwa nkoigwa twarenge ng'a nare omwana chesio omwabo, ore moro iga aria. Ekero mwaterete esani eye inwe mware mwaroche buna egento eke, omanyete nkobugia ore egita bakakoigwa ng'aki bono esani eye ng'aki one, banto batarachia konyiancha aba isiko inwe nkoigwa morenge Buna buna korwa nyomba nabo okoigwa buna eye ero, eye mbuya ere. mwetire mweti eke eye mwetire. Chiria tokoira recording togocharokia, Ehe. twateba neye, Eh. toire eye, ogotiga tore toire eround ende ekiagera ndoche ng'a amang'ana ara ataraba buya, chinde nchire togocha twatiga eng'encho eyio. Lakini chiri bo buna bono twachirete echi iga, nchiri twaitabete ng'a echi chiabeire. Mokaya, nko nkoigete koumera Arisi osababu, naende na omoiri ogo orenge, ase abanto batamomanyeti Arisi monto ki orenge? Arisi, Arisi inche ekero twamanyanete, naria aria gochaka koibera omosiki, bare na hasara. Twarabeire ntwarabete nere ebinto ebinge, bagatema, batemete bwa omohindi mbaeta, tore nabarabwo, mpaka ekero bachete koro korekodi chintang'ani chiabo Cyrus chiria chintang'ani, inche nabo tore nabarabwo. Agacha naende, akarekodi eyende nere barekotetie. Eye ya kemuma, nere bakayerekodi yo ealbum eywo igo yoka. Yarenge inse na Yaani igoro. esani eywo eye yarenge kemuma yarenge inse na igoro, yoka. Naende bakaraba bono mpaka, ekero bono nigo bare kogenda bataka korekodi, ba chiproducer chiana kobanga rende ng'a mbaramanyekana, omosiki tori muya. Mbarekoteti nyakenyu ritang'ani, abwo ase barekoteti chiabo Cyrus echio. Echio chinchiaba buya moono rende nchiabachire buya. Lakini nabo twaenderete buna koba komo gocha gocha gocha, mpaka erio bono achete kobwata omorero. Ekero acha gochaka kobwata bono omorero erio agocha gotera echi chiaito, okonyora bono oria oria obeire. Obo yaani bono bono Arisi obeire Arisi. Bono obeire, eh bono obeire. Ekogera nkoragenda twarenge nere nonye echitansi ekero are kobugia, boria oria amasabiki nabwate. Ngoichora yarenge. Ngoichora yarenge, eh. Igo bono, agachaka koba rende bono akaba omwana mosiki kabisa. Abe ekero ritang'ani are gotera chiria chintang'ani, iga are gotera sauti ya pili. Sauti ya pili aka agaterire, obeke omonto sauti ya kwanza. Lakini ekero baterete Cyrus eria entang'ani. Inche ngategerera eriogi riaye nkamotebia nabo ogotera sauti ya kwanza. Naki aete ateegenete buna nintere mpaka agotebia omonto onde buna inche tiga Tari agosire. kwegena ng'a natere sauti ya kwanza je are gokanigwa ase estudio. Eh? Studio bare kwanga, Eh. bamokani ng'a tagotera sauti ya kwanza ase eriogi riaye riarenge rikomochi ko gochura enchera gete, nkamotebia eriogi riria riao ne rigiya, tema sauti ya kwanza, naende rirabe rigiya sana, inche namosegetete. Akarema. Akarema ee agachia agate agachaka koritera naende Mokamotebia agatera. esauti ya kwanza bono. Ritang'ani, ritang'ani kabisa naro obo are korokwa Kiragia, kongo aria baraterete chiria chintang'ani komo. Eh, chintang'ani kabisa, lakini oria are gochura enchera gete nchiaba ngiya mono. Bono ekero twamosegeta, ekero aenda kemuma eywo agatera sauti ya kwanza, akanyora rende oteria. Henry Mesa aka- akabanga omosira are. Eh. Agate agatera rende sauti ya kwanza eywo. Bono korwa erio, akaba rende. Tachieti koirana magega. Tachieti koirana magega bono agatera kabisa bono riria akanyora ngotera are. Eh, Bono agatera kabisa. ekiagera bono aye nora nocha noroche Alice kera atarachaka gotera ochakire gotera ochakire gofuma ochakire koba bono omonto ore bwanchire na abanto abange. Eh. Totebe Alice ngwete arasigete iga, Eh. abanto ngo ng'aki iga iga nonya na omo Alice nasikire, Alice nasikire na abanto naende bono onye atakwete, nanga orabeire omogambi aa Itobo MCA. Are koira straight, Alice ase embuya aye, na omonto orenge omuya ase abanto bonsi, eh. Tabwate madharau. Tabwate madharau, naende kamwamanyanire, na omonto oria gogwechandera, eh, nabo agogwechandera buna oyomwabo, na omonto orenge omuya ase kera egento. Bono ekero okorigereria omosike o Kirwanda, na mosiki wa kisasi kipya, gose omosiki eria yarenge emekoro, naende kwamanya gotegera chisani chia rero. Chia aba ba rero bagotera, ase chipande chia rero, nko nko ng'aki ng'aki etofauti nero? Tofauti eye nero enene, Alice egento arenge, tanchete koa koi koayereria binto, gose na esani anyiayererie, yaya. Ere rirorio chisani chiaye are gochibanga, mpaka amang'ana aika, akoeresa omogano kwayoigwa. Eki nakio ababuete. Chisani chiaye are ko onye na omogano akonyweresa buna orenge mpaka oera buya igo. Tari gotaka sani atiringere, yaya. Ere ebinto biaye nabo arenge igo, kende gionsi nonye na ogokora kende gionsi ere nabo arenge igo. Mware mwagakire amasoesi omwaka omogima? Mwaka pi Emiaka. December nari togocha korecord eye. Mwagaikire gatigati mwa motienyi osita iga mwateba buna ah, twatebire chisani tiga toragende toramanya torarusie eki gose omwaka mosoki chisani ibere. Yaya Ngaki rende mwarusia mwarusia chisa mwachete mokarecord chisani ibere at the same time? Ndimo, ndimo. Chisani ki ere? Ndimo naende bono volume five na volume two, eh nachi chibugete omwaka oyomo. Volume five. Na two. Na- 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 Ng'aki two naende mogotoka mwacha five. Eh, etwa etwachakerete volume two, tokamanya gochia kobugia five, gati ya three four, chisani nchire okonya twabugirie, bagachiroka bono bagacha bagachibeka bagachiroka evolume, eka ekagera togachia kogenda five, bakabeka three four. Oh, moka two. Chiri chi eh chiri chiarenge Three, chingoro four, chiri twabugirie chiarenge chidisc. mokachibeka, eh, four, five. Eh chiri chikonya twabugirie. Two mokagenda five bono. Eh. Korwa five mokagenda six mokagenda Korwa bono seven tokagenda mokagenda mpaka eight 11. moka nine, ten, Mpaka 11. 11 mm. Naki kiabete naki giakerete toka omwaka oyio noro twabugetie ibere chioka mm. Amasoesi kweri kweri. Amasoesi amakong'u. Ekero mware kogenda estudio, emokogenda na ebitabu gose mwakorire mwaterire mpaka ebinto biabeire abwo omonto gose bado nkogenda more mwa. Egento gioka tokoira, ne amasabiki. Chisani echi yaani abanto aba togochi gokwania, nabo oko orekodetie esani togochi gochaka gotera, erikeire abanto baye bagochi gokwanigwa oo, risakara riaye kando, ekio gioka nakio akobogoria ta amasakara buna aya tochi gosoma aria estudio taiyo, nigo obwaterete omotwe. Onye torabwatera motwe igo tori tayari. Igo toraba tayari eyio teraiyo, yaya. Bono Alice kero are gotera estudio, ng'aki eshati yaye are korusia eshati obeka Obeka nse, akorusia egoti mpaka esati obeka nse, bono ochake egasi, eh. Narenge omokali sana, na hasira, hasira onye naende imanye nere osira, nabo agotamera ochoa osoire korusia headphone, oywo ogochotwatera nse mzungu hii vitu namna gani, kumbe nere osira, twamotebia naye ore bobe, ngosaria ore ebinto naye ore bobe. Naende mwachaka. Naende twachaka buya, omanyete buna nosareria ensinyo aria, lasima toirane magega, tochake esani eria buna twayechagete. Naende achake gokwania abanto baria buna ababangete kogenda kogenda, naki okonyora are gokwaneria abanto abange, naende atari kwebonde mh. Amasoesi. Amasoesi amakong'u. Onye ogokwania abanto. Aye gokwania abanto noa naro abwo abuete mpaka bono iga nanya korora monto ogokwania monto buna ere. Omong'are mwabwate egento korwa direct recording. Eh, direct recording. Chisong ose nisane eside eye, ose nisane eside eye. Naende mogochi record chionsi pi one session. Eh, mpaka nsinyo. Lakini siku hizi nagatera akamo. Rero oko nkogenda mbi Naende ne computer, mong'are oche ombekere egita mambia. igo. Eh, aye ong'ere oche ombekere ritimo. Sauti ya pili oche rituko riaye. Eh. Oria na omosiki Disc ase recording. nki keri bono, oria na omo omosiki nori bwa ecomputer eh, Ono ecomputer agosareka ekobugia eh. Buna chikeyboard echi. Na omosiki oria omokoro noyo bwa estyle okorosigwa enchera buna Oyo. Nobekwe elive show boria otebe buna bono oyo kwarekodi na ecomputer genda aria otere oigore omonwa boria. Togotera, togotera mbwae ring'ana gwasira, na riria oko oko okoiraneria magega, okwane riria rioka na tokagenda, igo kiabeire. Bo kwarure oo, tari gasi nkong'u okoro, oyo omosiki obo bono iga. Oria okare okoirana magega ochake buna gwachagete gotera, mpaka okore ensinyo, omanye gwanchera ng'a Ase yabeire. ogosareri irana. Imaega, Eh? tari na abwo nachire iga toche tomente, ebi mbiya Ebi mbiare- mbiarenge ebi mbiarenge oo. ororo. Naki kiare kogera chisani chiria chikoba chintindi mono, ekiagera kitambo oche onyeiki recording, gwakorire risoesi oiyete, noturwa botuko, ogochaka gotera korwa omotwe rioka, obwatete egento ogokora. Bono igo chio chicomputer igo ne ne efaida ase tore ase omosiki gose. Chicomputer echi egento chie chie chiabeire, echi bono ase abanyene baria bachibwate, na efaida ase bare, lakini ase baria too bagokorera egasi aba bagocha bakora bagenda, chiasaririe ebiasara biabo. Ekiagera tokogenda otebiwe obugie esani live, ase esani kwarekodeti igoro, onyebugie rero live igaa. Noinyore naki gwayeterete, mbaye kwachete okabeka ring'ana, okareta riria rinde ah rindibeti, kwaenda gwasaria, kwabeka ring'ao, yabeire. Mpaka oche oranyetegerera buna obangete, Bwegere. bwegere omanye gochia koyebugira aye, aa no omochando ba omosiki osarekeire. Nosarekeire bono. Eeh ochakire Mong'are gosareka. ngwantebia buna bono nkoi nobangete ng'aki mokoirana omotindo oria o kiwanda omokoro. Direct recording otagete kogenda bado gose naye na ecomputer. Erio tingokora. Erio tingokora, igo nkoenda namotebia ng'a bono, ebinto biria bia chinusu nusu ntoiyo, bono tore twaaka korwa nsinyo, nsinyo, tore twensi eseti, tari oyomo rero, onde mambia, tore eseti Oyio engima. noro omosiki. Oyio noro okoba After omosiki. recording notagete gochia goperform No ase ntotagete show. togende buna rero omanyete omosiki oito rero nowadays ebinto biria togotoa chibesa live, nero eka twaenda twabugia, twakanwa, nonye chibesa chire ero ama chitaoni chisani, bono nigo chire chiasirire. Mbareta chi USB rero bono nachi bakobeka banya gotenga. Ba- banyebwati korwa magega. Abanya Ori- go- oria onde omo- omonyene agure rikondo iga, onya kobwati korwa magega. ase gose ekegeni, mba mbancheti live abande mono chisiti mbaikobeka, bono omonto agokogora esiti, bono onye gotagete aye reta abanto live babugia aria, mono mono buna ebirabu intwe nabo tokonyorera chibesa chiaito Igo abwo. ni lasima bwigere amatera ago. Bwegere amatera aria, gokogenda ogotera, omonto agotengerete tobwati getabu lakini amang'ana aria akoigwa esani, okoyarusia omotwe onsi, buna esani eye. Orwa rende ogoteba ng'a gwankoreire egasi buna nko nkogania, egasi nabo egokorwa igo okoe esawadi yago, igo naria agopromotiri. Baba baba, mokaya, tiga toirane ase tore. Mokaya bono Alice orwarire, mosani ogo, omoiri ogo orwarire. Nomoroche Alice kare omorwaire ose gwachete naye ogateba buna. Oire, oire mpaka buna ekero agosira, naigete nyamira iga, nkamorora iga, agasira. Rituko erio erio? Eh, asirete endo. Kere kwamoroche, kwarigereretie ogateba buna esabu yatoitire. Eh. Ekero monyagete mokwanete nere, rituko rinde eri ng'a otatiga Eeh, erio konyora eywo twakwa- bono konya eri eri omoerio ndatebe buna bono tari gokwana. Erio omoerio yaya tari gokwana lakini konya narure oo, ewiki eyio buna buna rero, nkagenda ewiki eyio ende naria achiete gosirera. Eh. Naki agotebia mokaya tata agotebia ng'a mokaya narwarire. Nabo antebetie, nabo antebetie ng'a narwarire, nantebia ng'a gwacha kwandora, antebetie, gwacha kwandora. Rituko asirete, ense egaonchoka. Eh, Nyamira nkere yasaregete nyagetari, nyagetari kera egento giatenenete, abanto bakarwa echiro maate bonsi pi bagacha korora. Ekaba egasi, mpaka abarwaire kera omonto nyagetari egasareka pi kende nkeiyo kiabete, abanto bagacha bagaichora ayio, tari amachieso. Ekaba egasi enkong'u. Iga bono ekenyoro ekende ng'aki gekorokwa? Isinta. Ekenyoro eke nyamwanchani lakini kerigererete isinta aba. Ekerigererete isinta, aria natorete isinta eripoti egacha isinta naye kwa engaki ya isinta kwamenyete gose niga? Engaki eyio, isinta namenyete, nabwate ebiasara oo. Bono eriboti yachete oo, inche nkarwa ero nkagenda rioka, ting'icheti kaa. Ekero oria, omwana oyo otometwe, gatebiwa ng'a genda orete omonto omonene, mbamoeti chibu, gose inki kiaba. Agacha ekero anyeresa inche buna nkogenda, baakire esimi Nyamira, polisi egacha aa, bakareta eripoti bono. Aye gotirete. Inche bono nkarere. Aye otirete bila ripoti ere clear. Eeh bila ripoti iga ate antebetie ng'a natomwa, ng'ende na omonto omonene korwa aa. Nkaimoka aria nkamotebia togende togachaka kogenda gochia oo. Tokaenda bono ripoti yaigete anche nkare moro, ripoti gekona goika aa abasikari ba Nyamira bakorete ripoti aa, inche nkare moro. Kare bono ntwabwate ebinto ebi. Mbiaye ngoe, mbiaye ngoe. Oyo na omwana omoke orenge basinyetwe komotebia. Eba eba ebasinyetwe komotebia. Mong'are, aria Facebook omanyete natonyora abanto bare ng'a ki, amashabiki iga are komboria ng'a ki, okori mong'are igoro ya Dina na Kemunto. Nabo bamboria rituko renge, bono nabori ng'aki bori mong'are Dina na Kemunto, na omogano orenge gose ekere kiarenge. Yaya, ayio namang'ana arenge abete naende arenge bo. Original? Nachete gokwana omosani Ong'ira namong'are tobwate gita togotera Ong'ira namong'are tobwate gita togotera Nigo abana togoteresa baria twachete bonyunyu Omotinyu kane moigwe tari moja tisa nina ine Tukanyora kenyu yaro achuki bono bwoye kima Kenya gatogenia ase enchera y'amasikani moigwe Ekagera tokarara bonyunyu iga mpaka mambia Ekero bwaki mambia bang'e tokang'ea koirana nka seito Gaki tororogendo Mhm, mokagenda bono mokage mokagenda gotara aye nong'ira. Ee, tokagenda gokwania omosani oria Kenneth oyo arachoke onye gokwa egesani erio twaterete ya kima. Nabwate kima embaya yaye tindiete sana, akabera bono. Tokaong'ina amato togotara gochia ng'umbu rende roche buna nagotebia onye omosike nanyochagete, kinde omoke ntarareta abanto. Ase twachiete gosiba kende giaito tokanyora abana mbara, tokagamba na abana abwo bagochera abwo. Abasubati rende buna abasubati abake iga. Rende bamochie ba bagateba morache rirorio seito abwo motebe ng'aki mo mwa motagete. Bakabatebia buna ndaisi togacha rende tokagenda oo nong'ira. Mokabaumera. Tokabaumera tokakwana tokaenda sobo bono tore togaikaransa emesa tokona kogamba. Omosani noo rende acha korwa isiko, omosani oito ocha isiko korwa isiko ototebia rende ng'a twamotebia karibu, tochi intwe ntotang'aine, nere na omwana mosike orenge rende buna togotera aria. Kamwanyorana omanyete kamokora egasi eyemo abanto abwo nabamo. Tokagamba togakora nabo intwe tokagenda rende Kenneth kawaida. Bono mambia nario twachete konyora amang'ana aya ng'a omongwana oyo twakamotebia ntobwate ntwaegwa eroom aria ntobwate ase tokorara, aye ase inwe togocha goika ng'are intwe toche torare. Agateba rende baga agateba togende, togacha. Kenneth natoboriaa ekiagera namaete eripoti yatoirete oo, ng'aki mwakora? Tokamotebia aye intwe twabusa kera egento twakora, bono tiga boki mambia to togende. Kumbe nere okogania nkwarenge oo, tarareti ase tokorara, akaboka akagenda agatura naende aria botuko. Bono mambia tokonyora amang'ana na kai, nyare bachete agateba aya naye naye naye, ekegeni keria giasarekire, bono ekegeni ekio gegasareka igo, Obogenki. eh, na risi nere ntwachikanete. Agateba omorori nigo bagose mbakanyomete chinsobo. Eh, baria ba- bakanyomete bono, tigana na amang'ana aywo bacha igaa mbache amang'ana gete. Esabu iga esabu egasareka. Esabu eye egasareka. Ebinto mbire konyora risia atotomire twachete koinong'era, tokaenda tokabiegwa, bono togachete, oganyire oganyoire, bono tiga acha kotorigia emate, kumbe naintwe twatirire, togaika Nyamira, tokaumerana nere aria egeita kia Nyagetari iga. Kae ng'aki yaya twachete esabari igo egetwa mbono twairanire, oo eh. Naye twachete koma omura onde na natosareretie obogeni twachiete mbobeti buya. Aye ah, tigana bono tokaragera Hillside hoteli aria, togacha Nyamira, yaani Ikonge, ase tware gokorera amasoesi, ere agaika akagenda ka. Bono inche nong'ira twa ntwarengereria na omonto oria atomocherete sana, tiga tomorosie ogotera. Nere omongwana onde aba togokora nere mogakonywa korwa korwa magwagu nere noyo ara, yabo nyagwoka, togachaka korosia ogotera okwo erio botuko. Bono gagocha mambia, anyorete tobogete saa kumi na mbili, twarosetie mpaka saa saba. Gokaba, tokarosia ebibungo bionsi togokora, mpaka ekero emasi tokabeka, bono mambia Moigwe gagocha, mokorika, mogokora. eto etoko nyagwa gakorika, Eh. intoko buna tokomotebia rika iga, Ehe. tokona kobugia ebita, Ehe. rika iga, Ehe. kwarika iga, kiabeire. Bono omogaka nere ogote ogotera, omogaka bono bagotera na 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 Ocharo. Maambia agacha, buna narete gocha maambia ase egasi rende kawaida tochake amasoesi buna twarenge, agacha eh nanarete gotenena isiko buna nagotebia, agatenena agategerera bono, to intwe toire esani yaito ekiagera toigwete totere omonto oywo ebinto atokorerete. Agategerera, ake igo twakorire, ah twateba eya bono yabeire twanyekorire. Agasoa nyomba agateba, Lakini eyio ero nengiya kwarosia. inwe momanyete buna nacha konyeancherana, tari Eh, eh, ororo. intwe ntotageti komanya gose nanyanche, Eh. intwe twarosia, Eh. torore na arayekane, Eh. nanyeitabe, Ehe. tokarosia eng'encho yaito, togakora. Ah, akamanya gosioka korwa esia eria omanyete, agateba eh eyio ero nengiya, nyerete gocha nyakobia, tokamoa Nyeng'e gocha. Risaka riria gochia nyomba. Bono egento giokamentete one ekemo, aria ase agoteba na omwana o sababu, buna togatebia omwana o sababu agateba tiga toyakwane, aria aro intwe ayabegete oo, yaya, eki naki giokamentete abwo ase ekinto ekio. Nkanyora kenyu yaro achuki bono bwoye kima Kenya gatogenia ase enchera y'amasikani moigwe Kagera tukarara bonyunyu iga bubaka mambia Twabeta Oro bwaki amasani. mambia Oro? barwe Maate tukane twabeta akuna nanga seito Ee, totibaine Gaki toracha. turorogendo nchera tukanyorana na dina Amo nate muntu abana aba bonyunyu moigwe Bana bara abarungi babwate amasikani moigwe Tukagamba nabarabu dina amo nate muntu Bagateba twaigwananire moche seito gotokwania Erinde moche momanyana amo nabaibori baito Erinde moche momanyana amo nabaibori baito. Bono omong'are komwarosia ogotera oko kimcheso mcheso, mwabwate enow-how ase okomanya buna ogotera oko ngocha koba one of the greatest hits chi'album yaino, one of the best love song. Ogotera okwo buna twakarosetie, intwe twakobegete igoro bono sa esari yande ng'a ne nero nabo ekoba egento gie giogosemia ase abanto baria abagenki mono. Abagenki mono. Eeh, nabo bagochi gotiga chingencho echio chia okogenka. Bono tokarora tiga tomosomere korwa ase esani, lakini twamoteba rieta togateba ng'a oyo okoira obogenki, na omobugi bwe chisani achie kwemanya. Ere nomotebe ekiagera momanyete rende. Ere ntokomoteba ekiagera na omobugia. Eh, aria tari takoira koti. Yaya yaya. Eh, oria bono, eri ensiri, eh, bono ere sare. Nachete kwemanya buna ninche oyo. Onye gakamanyete nabo agatebirie ekiagera, baria abatina na kemunto kabamanyete ng'a nyarebe, naende mbamosomerete timanyeti, eh, nabo igo namanyete ng'a nere, eh, mbamomaneti bakamotebia mang'ana ki aria kware gocha kwa kwagambete iga aria. Igo bono chisani mware korosia kimcheso mcheso. Eh, lakini naende tware gotera amang'ana aria aro, eh, tari intwe igo te kogesi na eke ekerabe eke, ng'a aria abeire, Igo tokorora. omente arisia ase epandi yaino, nkwalo arenge abanamusiki bakamogoita an idea. Tari ere bweka agateba buna kila kitu ni mimi. Aye, aye. Nabo agoteba buna ng'aki moroche. Eeh, mpaka nonya na amang'ana ande ngochenchia twarenge, obosi bore mboro pande ende yonsi, nabo mo esani ekero mokorosia, mwensi mogo ring'ana ndire okonyora abegete, mwa nabo mokomotebia rirorio ndisoeti buya, tiga risoe eri ekiagera eri ndiri gosoana na ebita ebi, eh. Gose eri na eribo obegete, riria anga eriamwabo ri ri omonto akoigwa ng'a eri ndi na eriamasikani erigiya. Wah wah omanyete amang'ana aria ase notanya kwana korwa mambia mpaka morogoba mpaka omwaka oere, amang'ana akirwe Rwanda songa sabini na nane, na egetabu ekenene sana, ngekorikwa ase rituko erimo, moga aye mokaya, Yes. gaki twakire mbuya mono, twabeire na omogoko, gwatwalao twachabua ogo na goisaransa igaa, gwatoire omogano omuya, ekero abanto bagochi korigereria, batakoona, roro nere omokaya ochiete bakamwona. Ita connect sasa. Umepeana story ambayo hatukujua beyond the song ntwamanyete ne accident yamoitete, bono ng'aki omonto oyo achiete akanyorekana getanda. Lakini rende tumefurahi sana. Gaki twakire mbuya mono sana, Nyasaye tiga akorende omogaka. Mbuya Thank mono. you so much. Mbuya mono. Eh. Mbuya mono. Aye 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 Mong'are, Mm. asante sana pia ase ogotoa esoro engiya, na thank you so much ase egeneration eria ya Kirwanda engima, mwatoete omosiki mpaka bono iga, ogenderete gotogokia. Otararwa echiro miaka ishirini na zaidi, naende ntotagete toirane Mong'are. Masike Bado amato. tinkagereti buna amang'ana egasi yaerire bori. Gasi teiga Otarachi yaera. gosunga egita iga, we need more from you. Sawa. We will support you. Aya. Thank you so much. Mbuya mono. Asante. Eh. Thank you.